Okay, so דו האסט מיט דעם רעדן. So it's not specifically about a neighborhood that I would live in, it's specifically the neighborhoods that are developing. It goes all the way to Toms River, Jackson, Montebello, Airmont, Chestnut, all these neighborhoods. וואו אידן move ן, the Airbnb issues. Correct. What do you think about the Airbnb issues? וואס איז... וואס Okay. די טענות זענען? יא. So די טענות זענען אז מענטשן move ן אריין אין a neighborhood and they are looking forward to every Yiddish neighbor that moves in. So they have friends for their kids. There is another reason for their busing to work out for them. ס'איז מער מענטשן ווי זיי אין their neighborhood. אין זייער neighborhood. Versus Airbnb. לייגט אריין יעדע שבת א מענטש און זיין community develop ט זיך אים נישט of what he expected, number one. Number two, the guy for the Airbnb is overpaying. He's rising the price in his neighborhood because he'll rather pay 100,000 more because he's going to make it back weekly versus Oh. the guy living in it. דו מיינסט the overall... The overall האט ער ביי די, ביי די דריטע, די צווייטע שבת אין די חודש לייגט ער שוין געלט אין טאש. So the הויז איז אים אסאך מער ווערט מיט 150 מער, ווייל ער קען עס recover ן versus איינער וואס וויל. און ער Wow. דינגט עס ארויס א פאר יאר. ער האפט, אז די zonings גייען זיך change ן. אפילו, אפילו עס change ט זיך נישט, עס בלייבט נאר Airbnb, לוינט זיך עס. Correct. יעדע שבת, ער פארדינגט עס, ער לייגט אריין the maximum בעטן possible. ער בויט נאך א swimming pool אויך. Oh, this, this is even crazier about a swimming It goes, איך, איך ווייס איינער געוואלט דינגען די וואך א שבת הויז. It was $2,400 a night. איך ווייס איינער, וואס own ט א הויז, האט, האט ער געשיקט א, א link, יא. יענער הערט עס נישט אויף rent ן יעדע שבת פאר, פאר אידן. א גאנצע group, א ריזיגע דירה. It's crazy. So And- מענטשן האבן טענות? So עס דא, עס דא א פאר מיני טענות. First of all, די טענה פון ארויפברענגען די price in the neighborhood. Okay, דאס איז אבער שוין אן אלטע... ניין, because א מענטש, וואס קומט צו וואוינען, is spent a certain amount of געלט versus א מענטש, וואס טוט אן investment. An investment קען leverage ן מער זיין געלט. א מענטש, וואס קומט צו וואוינען און ער האט income, דארף זיין קיין... שכן האט געקויפט פאר 700, ער קען אויך afford ן 700, אבער צו fight ן פאר 820, פאר די זעלבע הויז מיט אן investor, it's hard for him to move to the neighborhood that he wants to move to. Because he's bidding against an investor versus somebody that wants to live that has the same kind of income than him. די זעלבע level פון, פון income. Correct. און אויך, ס', די ערשטע, ס', ס'מישט זיך צוזאמען מיט די ערשטע טענה, אז דו האסט נישט פאר דיינע קינדער. You know, like פאר דיין neighborhood, technically האט דיין neighbor, יעדע וואך האט ער, יעדע וואך איז דא א צווייטער. אזוי ווי מען גייט אין Orlando פאר פסח. Correct. און די next טענה איז, די מענטשן עפענען זיך אויף shuls on every so amount of blocks. You do. In Airmont, in Montebello, I can take you around and show you. די דריי blocks דאווענען דא, די דריי blocks דאווענען דא, אין איינעמס הויז, אין איינעמס shed, אין איינעמס barn, אין איינעמס, איינער מאכט דאס יא legal, איינער ווייניגער. But the point is, אז ס'קומט אן guest, זיי הערן, אז דא א שיינע שטיבל, א שיינע פלאץ צו גיין דאווענען, איז דאך דא מנין, און ס'איז דא א מקווה. By the time די daveners קומען אן, האבן זיי נישט קיין האנטוכער, און זיי זיצן שוין אין שול. ווי לייגט ער זיינע קינדער גאנץ זומער? ער גייט זיין disrespectful צו די guests און זיי אויפהייבן. און ס'איז יעדע וואך אנדערע guests. יא, so דו קענסט So, אפילו נישט fight ן. ס'איז נישט, You דו קענסט אים זאגן, ביסט געקומען דא פאר די זומער, פאר דיינע 8 וואכן טרעף דיר וואו צו זיין. ער איז נאר דא פאר די שבת. אין די ס'מאכט עס שול- נישט היימיש, ס'מאכט עס נישט היימיש, דו נישט walk סט אריין, דו קענסט Plus, ער האט עכט נישט וואו צו לייגן זיינע קינדער זיצן. דער guy איז אין שול, ער האט צוויי זיצן. ער זיצט א גאנץ יאר ווינטער, nice and quiet מיט זיינע קינדער. ס'קומט זיינע 10, 12 וואכן, זומער זיכער, ימים טובים, it's gone. But ס'פאנגט זיך יעצט אויך אן די Airbnbs אסאך מער ווי, 4 יאר צוריק. So ס'איז א נייע phenomenon, וואס געשעט יעצט. וואס, וואס מענטשן קויפן הייזער. So יעצט איז דא אין neighborhoods arguments, צו מען זאל מאכן laws פאר Airbnb צו נישט. So the argument is, some people, the main argument is don't get government involved in our Yeah, I agree with that. In our things. און אנדערע מענטשן שרייען, איך האב שוין נישט קיין ברירה. איך call דעם מענטש, איך בעט אים, נעם care פון די מענטשן, וואס שטייען דא אן, זיי מאכן parties. I live next door, I pay $20,000 in taxes, $25,000 in taxes. Every weekend I have a different type of party. And by the way, sometimes it's goyim. They rented the Airbnb. Interesting. It's actually on Airbnb. It's not only on kosher, luxury kosher or whatever how it's called, all these rentals. יא, מענטשן ווילן זוכן גרויסע הייזער, especially דא גרויסע הייזער. מיט א pool. מיט pools. So sometimes it goes out to goyim, they come, they party all weekend. Or Friday night. זיי האבן א געהעריגע Friday night. They keep the rules until what time you can have music, but שבת morning, the entire afternoon. אדער 10 אזייגער ביינאכט, דו מאכסט קידוש, און דער neighbor rock ט. יא. Because ער קען גיין ביז 11. ס'איז scary, ניין? צו קויפן א הויז. אבער אין די זעלבע צייט זאגן די מענטשן, איין מינוט, וויל איך יעצט impose ן אייגענע laws אויף מיינע מענטשן, and then have the, how much government do you want in your life? און again, וויאזוי קענסטו האבן טענות אז א צווייטער קויפט א הויז און מאכט געלט דערפון, ווען? און אויב, okay, you know what, און אויב איינער קויפט א הויז און פאר rent עס פאר א long term guy און דער long term guy מאכט יעדע וואך parties, וואס טוסטו יעצט? Happens to be that as much as I know, למשל אין עירמאנט, ס'איז יעצט א זייער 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 א hectic topic, and I'm glad I moved. יא, דו ביסט מסתם ארויסגעגאנגען אין די time. איך try צו טראכטן צו זיי האבן א point צו נישט. Like, איך פארשטיי דו האסט עס נישט ליב. איך ווייס איינער וואס וואוינט 5 יאר אין א פלאץ, דער neighbor האט קיינמאל נישט גערעדט צו אים. גארנישט. זיי האבן א beginning, whatever, נישט גערעדט צו אים. 5 יאר שפעטער, something is going on with the neighbor, און יעצט גייט ער אים אויף די נערוון פאר יעדע זאך. Like, יעדע legal, יעדע א גראז, hello, government, קום אריבער, ס'טוט זיך, האט נישט קיין מנוחה. יא, ס'איז א שווערע ענין. הא? Because especially אויב דו ווייסט אידן own ען די הייזער, און וואס, ער טאר נישט מאכן געלט אויף זיין נאמען? Like, אז ער טאר נישט מאכן געלט? So, האט ער א פאר, like, דו האסט דאך דיין property, ניין? דו צאלסט 20,000 דאלער פאר דיין, ס'איז נישט אזוי ווי איינער ווארפט עפעס אריין אין דיין property. Correct. I don't have a side. I'm just playing you out the sides. יא. איך האב אויך נישט. איך האב געקויפט א הויז מיט א שול אין מיין backyard, knowingly it's a shul. It's different. It's different. די I'm saying, so I'm not the guy that's bothered of noise. ווען א מענטש finally קויפט זיך א הויז, אזוי ווי איך האב גע watch ט היינט אין דער פרי, עפעס א ווידעא זאגט ער, whatever, עפעס וועגן די Soviet Union, מ'האט געמאכט דארט אזוי סאך געלט, אז א מענטש האט געקענט דארט ארבעטן 2 יאר און קענען קויפן א flat מיט א car. היינט איז עס שוין נישט אזוי. So ווען מען קויפט א הויז, און די next door neighbor all of a sudden מאכט parties, יעדע וואך איז א צווייטער, האסט נישט קיין געהעריגע relationship מיט דיין neighbor. נאכמאל, עס קען אויסקומען גוט, האסט נישט קיין neighbor, דו קענסט מאכן parties, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, and not really caring, 'cause מארגן, יא, אזוי ווי מען גייט צו Orlando, און דער neighbor all of a sudden איז ער נישט דא. ס'קען זיין א מעלה האבן א Airbnb next door, so ווען דו ווילסט מאכן א party, bother ט דיך קיינער נישט. ס'איז נישט דא די, ס'איז נישט דא, האסט א neighbor וואס דארפסט נישט care ן, in a sense. האסט music, האסט נישט music, האסט געמאכט noise, האסט אויפגעוועקט איינעם, ער גייט שוין אוועק מארגן. So אפשר לוינט זיך יא צו האבן Airbnb, אבער נישט care ן, וואס, ס'איז אבער אזא catch 22 אביסל. דאס הייסט, ס'איז דא מענטשן וואס זענען quiet אין די neighborhoods און זיי האבן אויך טענות אויף אנדערע זאכן, למשל אז די שול איז אויף די בלאק, איך וויל נישט זיין אויף מיין בלאק, מאך עס אויף א אנדערע. So ס'איז די זעלבע טענה. קענסט גארנישט טון, דיין neighbor האט אריינגע move ט, ער איז געגאנגען פאר permits, ער האט געבויט אן extension, ער האט געמאכט א legal שול. א residential שול. You don't have to like it. Again, אין נישט אמעריקע, דו קויפסט דיין property, קענסטו טון וואס דו ווילסט. Correct, that's why it's such an interesting topic. Check Texas zoning laws versus יא, Texas קען מען טון כמעט וואס מען וויל. אין דיין lot. דארפסט דיך עס own ען. דא קענסטו נישט טון וואס דו ווילסט. דא די town איז down יעדע אינטש. און אז א neighbor זאגט נאך אויס, ס'דא מענטשן וואס ווילן. So ס'איז זייער א interesting debate. And it comes back to neighborhoods. How much could you and could not get along with your neighbor? Okay, explain. So ביי שרייען אז א village זאל מאכן א law פון ban ען א צווייטן וואס צו טון מיט זיין property, I think we'll come back and bite you. נאכמאל, אריינמישן government איז definitely נישט גוט. Correct. אזוי ווי איך זאג אייביג, מענטשן זאגן, I'm gonna call the cops. זאג איך, נישט קיין issue. But when דו call סט the cops, it's over. Certain things are over. Like פון דא און ווייטער קען עס escalate ן like crazy. איך מיין אז דער מענטש מעג טון אויף זיין property וואס ער וויל. That's the end game. I think so too. That's why there's fences. That's why there's trees. You can install them. Move. Move. But ווי stop ט זיך דער line? ווי stop ט זיך דער line, וואו דו מעגסט טון אויף א property? Like, ווי פארט עס? ערגעץ ווי מוז מען דאך draw ען די line. קענסט נישט האבן א So to be bold about it? You can't come out on an open grass property living next open to open grass of a neighbor naked in your backyard. If you want to come out naked, you have to put up trees and make yourself private and do whatever you want. But צו גיין שווימען מיט א bikini און דו ווילסט נישט זען, מאך דיר צו דיינע אויגן. דאס איז ווייל מ'האט אפגעמאכט א bikini איז א נארמאלע זאך. ווייל אזוי שווימט מען. היינט, 70 יאר צוריק, איז נישט געווען אזא זאך. מ'האט נישט געשווימען מיט bikinis. מ'האט נישט געשווימען מיט קיין dusters. מ'האט כמעט נישט געשווימען, אבער מ'האט געשווימען מיט dusters, מ'האט געשווימען מיט שווים־קליידלעך. נישט געווען אזא זאך ווי א bikini. Bikini איז א נייע זאך. ניי as in Even by the Gentiles? Yeah. איך האב געזען א ווידעא ווי מ'זעט וויאזוי מ'שפילט זיך ביי א beach, זעט מען אזוי ווי ביז די knees, אזעלכע puffy הויזן, און זיי לויפן ביי די וואסער אזוי ווי, wow, מ'ווערט נאס, און די קינדער האבן זיך ארויפגעדרייט די הויזן און געשפילט אין די וואסער. מ'פלעגט נאר זיצן ביי די beach, אויסטון די הוט און די רעקל, נישט אריין, not like this. Again, ס'ווענדט זיך ווי ס'איז אייביג געווען, but in general, די וועלט איז געווען זייער modest. So we both gave our opinion. Yeah. I think we discussed both sides of it. The question is, צו אויב Airbnb is considered a business. Yes. Now, in-house business מעג מען האבן, ניין? מען מעג האבן, איך מעג No. איך טאר נישט האבן דא א business? איך מיין אז מען מעג. אמאל ווייס איך נישט, אין עירמאנט טאר מען נישט. גארנישט, אפילו ship ן envelopes? זיכער נישט. Shipping זיכער נישט. נישט מען האט, יעדער האט. דאס איז נישט, איך האב נישט געפרעגט די מ. You're not allowed to have a business operate out of your house. But even not a home business? אז איך וויל עפענען א, לאמיר זאגן די tray business, טאר איך עס נישט האבן אין מיין הויז? טאר נישט מאכן? Maybe you can make the trays, but I don't know if you can sell out of your door to create the traffic. Maybe you can make trays and take them out and take them somewhere. So וויאזוי קען Airbnb זיין legal דעמאלטס? They used to give a hard time to park your own work truck at home. Coming home from work, electrician, Yeah, that I plumber. know. You can't have commercial vehicles in your driveway. So you could technically make the boards in your house, but in the law you can't sell it out of your door. A house is to live in, not to generate money off. But וואס איז דאך נישט מעגליך היינט. But the Airbnb is a loophole. You're not doing business out of the house, you're doing business with the house. It's short-term rental. Short-term rental מעג מען. דו האלטסט מ'וועט עס מאכן illegal? I hope not. I think they're gonna have a vote in the community. But, okay, so די מענטשן וואס וואוינען אין די community ווילן דאך עס נישט. No, a lot of people don't want the vote, don't want the law just because they don't want more laws in their life. That I understand. Even the people that לאמיר live נישט there. רעדן, לאמיר נישט רעדן יעצט וועגן law. לאמיר זאגן, די גאנצע עולם קומט זיך צוזאמען. They might not have the vote. More people came to live א in רגע, that ווער life. האט דאך עכט די problem? נאר די neighbor. ס'איז נישט אזוי ווי די גאנצע אז אכט הייזער אראפ איז דא א Airbnb. Suffer ט נישט, correct. די אכטע neighbor suffer ט נישט. Correct. So the margin is not big enough. וואס איז די attitude פון די מענטש וואס וואוינט דארטן? Like that, if that plays a role אויכעט. Always. You know? Come to think of it, איך האב געוואלט אז די neighbor דא זאל זיין א Airbnb versus א owner. This is the question. וואלט איך דאס געוואלט? Most probably. So it's a very interesting topic. I guess neighborhoods, especially אידישע neighborhoods, גייען האבן א סאך issues דערמיט. איך מיין, די מינע issues, because זייער א סאך מענטשן מאכן אזוי געלט. And what, you're going to tell people now you can't make money? דאס איז דאך זיין niche. We have to be glad that I'm not the neighbor. But again, איך ווייס מענטשן וואס האבן אריינגע move ט next year shul and then have טענות, literally, of the shul when they moved in next door. Which I think that's completely wrong of the person. אפשר די shul האט זיך גע change ט. It doesn't matter. You moved in next to a shul and that's what happens. Community grows, a shul grows, they go for a permit for an extension. You moved in next to a shul, you should be ready for anything. I moved in next to a shul. Okay, דו האסט געוואוסט, And דו ביסט next different. אבער 2 וואכן נאכדעם האט ער באקומען א permit for an extension פאר א עזרת נשים מיט א מענער מקווה און א פרויען מקווה. Okay, I'm happy for him. דו גייט ביסט גראבן, ס'גייט זיין noise, I don't care. קויפסט א הויז, עס איז א שול. All of a sudden, נעקסטע וואך פארקויפט דער גוי, און ס'ווערט א שול. That's different. Versus דו ביסט אריינגעקומען אין א Yeah, but neighborhood, עס איז דא א שול. But דאס איז געוויס די risk, ווייל דאס איז דאך א שול אין די neighborhood. איך ווייס א neighborhood אין יוני אין Spring Valley. אין די דריי blocks or so נישט דא קיין שול. און איינער גע own ט א property, he didn't even want to sell it. איינער איז מיר געקומען זאגן איך וויל מאכן א שול, האט ער געפילט פאר א שול, האט ער עס פארקויפן. He sold the property, and all of a sudden, the neighbors האבן טענות, פארוואס האסטו עס פארקויפט פאר א שול? און ער זאגט, וואס איך האב געמיינט איך גיי enhance ן די לעבן. ענק אלע walk ן אזוי ווייט פאר א שול. עטס גייטס האבן א שול אויף די בלאק, עס וואוינט 24 מענטשן נאר אידן just אויף די בלאק. און מ'האט טענות? So, it's always different. You can never expect what people are gonna want or. Okay, he should have ran it through the neighborhood, אבער ער געוואלט העלפן the neighborhood. ער איז א מענטש, וואס איז נישט געווען in touch מיט the neighborhood. But לעבן א שול איז א problem, because then, אז דו טוסט anything, זעט, like דו ביסט right there. ביסט אין די אויגן. לאמיר זאגן, דו ביסט נישט אזוי, ברך משה ווי יעדעם. לעבן די שול, איז ביסט א eyesore. לאמיר זאגן, ווען איך וואוין אין א פלאץ, איך try צו respect, יא? איך respect יעדעמס, אבער אז עס געשעט עפעס next door, איך קען נישט stop ן מיין לעבן יעצט. So די שול גייט האבן א problem. איך קען דאך נישט גיין לויפן צו די town זאגן, מיין neighbor act געהעריג ווי א מענטש. ס'איז דא אויך מענטשן, וואס זענען נישט צוגעוואוינט צו neighbors. Correct. So איך ווייס איינער, וואס וואוינט שוין יארן next to א וואלד. און מען create ט די גאס יעצט אין the back. He's freaking out. 22 years locked in. Too bad for him. מ'האט אים געעפנט און מ'זעט זיין pool. קיינמאל נישט געחלומט אין זיין לעבן. דאס איז crazy, ווען דאס געשעט. But יענער בויט שוין א single house, נישט קיין development. ער בויט 20 single family הייזער אין א cul-de-sac. קיינעם נישט געפרעגט, הא? ער געגאנגען פאר approvals. He went through the normal process. ער האט זיך נישט אריינגעגנב'עט אין וואלד. קיינער האט זיך נישט אריינגעגנב'עט. יא, קויפסט א הויז, מיינסט אזוי האסט איז געזען עס. די הויז קעגנאיבער מיר, מ'האט אנגעהויבן גראבן? יא. So, דער neighbor אין back פון דעם, וואס וואוינט אויבן אין די בארג, האט אויך טענות אז מ'גראבט א הויז. אבער ס'איז געליגן 2 יאר for sale. ס'איז געווען oh, so, דאס איז געווען איין גרויסע property at the beginning. עס איז געווען א farm. די הויז אויבן איז געווען the, sort of the הויז פון די farm. That's why it looks like that. און מ'האט עס פארקויפט. יעצט, איך בין נישט זיכער exactly. Who subdivided? פארשטיי נישט, קען זיין איך רעד זאכן, וואס מאכט נישט קיין sense, עס איז נישט אמת. אבער וואס איך מיין, אז ווייל ס'איז געווען א farm, טאר מען נישט בויען זאכן פאר א certain יאר, אדער מען דארף אראפנעמען 3 פיס, אזוי ווי מ'האט געטון ביי Shiva Spring Valley. מ'האט אראפגענומען 3 פיס פון די גאנצע location. Contaminated soil. So, I don't know exactly the situation, but איך פיל אזוי ווי מ'האט צעטיילט די property, מ'האט פארקויפט אויבן, און אונטן האט איינער געהאלטן ביז מען מעג. I guess יעצט מעג מען, אדער האט מען אוועקגענומען. I'm not sure. So the property was for sale for almost 2 years. Right after that guy bought the property in the beginning of COVID, 2020, that property went up for sale. He had the opportunity of buying it. He didn't. An investor came. He bought it. He's building a house for sale. And that guy is so upset. Why is he upset? That what? אז איינער קויפט די property און טוט עפעס? But it's coming up a big, big house. Okay. His entire view is changing. וואס הייסט? עס change ט זיך נישט, אבער ער enhanced דאס, יענעמס backyard. פארשטייסט, גייט יענעם אריינקוקן, straight אין Lakewood, האב איך געזאגט, איך בין געווען. איך בין אריינגעפארן ביי א dead end. Now, ווען דו face ט, ס'איז א קליינע dead end. So, ווען דו face ט די dead end, איז דא א הויז אין די ברייט פון דיר. אויף די left side פון די dead end, ווען דו ביסט אין די dead end, זעסטו איינעמס זייט פון די הויז. יא, וואס מ'האט געבויט אויף די גאס. און נאך עפעס איין הויז אין די back פון די הויז. צווישן די הויז אויף the The left. right and the left. And in the the middle. head, יא, the house in the head and the left, איז דא א property. ס'קוקט אויס, ווי ס'איז the guy on the left's property or the right side. ניין. A guy from the other dead end In the back. owns everything between these two houses. ער, עס גייט אים גוט. ריזיגע tennis court, right? א tennis court, א pool house, א pool. און מען קומט אריין פון די dead end, קומט מען אריין. Now, that guy is building a $3 million house, און זיין גאנצע left side איז א tennis court. מיט א pool. מען קען אים אלעס זען. אלעס. ער איז אפן. פון א צווייטנס lot. א צווייטער האט אראפגענומען אלע ביימער. געלייגט א tennis court, basketball court, addition צו זיין הויז, פון א אנדערע dead end. Back to back. ער Dead end. נאקעט. די טענות, דאך שוין אריינגעווארפן די נייע הויז, but טענות, the next level. מיין friend האט נישט געווען involved, so איך האב נישט געקענט stop ן לאכן. אין the typical $3 million house, אזוי ווי די one דא, אראפ קעגנאיבער Gold's הויז. שיף איבער. It's a nice house, but דער הער פרץ זייער וואוינט דארטן. Whatever. ס'איז א גראף פאטאצקי הויז. דער וואסער. יא. ס'איז א שיינע הויז. But ס'איז א קעניגליך הויז. So that's the story with the neighborhoods. All right, Reb Bill. Thank you for the zone. Peace. Catch you on the next one.